Oh, Wow! Galing! Wait lang. Oh, wait lang na. Oh, dali. Ito pa, ipit na, ipit. Oo. Naku. Alis mo na. Wow! Oh, wait lang. Naku naman. Ako lang, si teacher lang. Nak, si teacher lang. Dali na. Wag. Naku naman. Usog mo na, usog. Dali na. Dali na, nak. Ayan. Ayan. Galing ni ate. Isa pa, nak. O, dali. Ayan. Ayan. Ito. Ano ba yun? Usog na. Ayan. Upo lang. Ayan. Wow! Oh. Sige pa, nak. Ayan. Galing. Oh, ipit. May candy, ano? Ayan. Star. Sige pa po. Ayan. Yan! Ayan. Ay. Sige. Okay lang. Sige lang. Oh. Last. Wow! Yan, galing. Ay, wag hahawakan. Bawal hawakan. Kamay lang. Ay, kamay. Paalang, ay, hindi kaya ni Ate Jana. Hindi sa makapag-bend. Bending ito, bending. Oh, dali. Ay, hindi po yun, Ate Jana. Ate Jana, mali. Mali. Galing. Si Carolina. Oo, si Karen. Ay, Ate Jana, no. Hindi siya ganyan. Paa mo yung lalagay. O, ganyan, no. Sabi ni Ate Malaya. Ah, paano, Ate Malaya? Ate Mireya? Yan. Subukan Oh. mo. Itaas mo yung paa mo. Kaya mo yan. Oh, dali. Opo, oh. Itaas, straight. Straight. Direct. Ay, hindi kaya ni Ate Jana. O, yun. Like this. O, Ate Malaya, Ate Mireya. Oh, demonstrate. Ayun, like that. Sige. Hindi. Teka muna. Oh, dali na, nak. Subukan mo. No, don't hold the ball. Don't hold. Don't hold the ball. Don't touch the ball. Yan. O, dali. O, Ate Jana. Hindi, kaya mo yan dyan, ha? Dali na. Ipit mo, ipit. Kaya mo yan. O, dali na. Pagod ka na ba? Hawakan ko pa mo. Hindi pwedeng hawakan. Hindi nga pwede paalam. Bawal na, eh. I-shoot Kasi mo yung ginawa nila, nakita mo. Ate Aryan. Kasi Salamat! Kuya Royce, wait lang. Ito, Kuya Royce. Yeah, aray. Yo! Nahulog. Nahulog. Hindi kami. Okay, ready. Sige, okay lang yan. Royce. Ay, Look at... okay na. Kaya mo na, Royce. Ayaw mo Ayaw na. namin, Kuya Royce. Tumayo na eh. O, dali na. O, tama na. Ay, si Jana. Gusto mo ulit? Try natin. Hindi na ako malunod. Hindi na nasa